Hola, estamos haciendo una fogata. Yo ya va a empezar. Una fogata y aquí está mi bombón, miren. Son las 8 de las 7 de la noche. Sí, mi bombón. Estamos haciendo una fogatita. Aquí. Ya, papi, ahí. Ay, pues está muy caliente. A ver, ¿te lo quemo yo? Ya más larga esta cosa todo. Asume. Te dije, pues, que era más largo. Mamá. Ay, hay que echarle. Párense mejor. Eli. Está chida nuestra fogata y después vamos a hacer un picnic después. Un picnic. Aquí está, miren. Aquí está mi fogata, miren. Aquí está mi fogata y estoy aquí. Yo les dije que era más largo. Ah, miren, aquí está quedando mi bombón quemado. Nomás que está muy fuerte el fuego. Está muy fuerte. A ver, yo me voy a meter a casa, ¿sí? Te agarro todo el... No sé cómo tú. Aquí está, miren. Está caliente. Ten. Sí, pues. Mamá no te lo deja meter mucho en la boca. Hay que quitarle esa cosa, se está quemando. Sí, uno. ¿Cuál? ¿El tú? No, no, ya me vas a meter tu mano. Está muy caliente. Ay, se explota mi celular aquí tanto caliente. Sí, Dani quería más largo. Pues aquí estamos haciendo la fogata. Ya nos acabamos esta cosa. Y miren, y aquí disfrutando un rico, digamos, Un rico y quemoso. Qué caliente. Caliente, pero está muy caliente. Está muy caliente. Y tú no te vas a explotar. A la próxima voy a hacer un picnic. Un picnic para comida y todo eso. Un brillo. Miren, sabroso. Está bien caliente. A ver. Así que cuídense mucho. Nos vemos a la próxima haciendo un picnic. Un picnic. Nos vemos. Y ya acabamos con aquí. Adiós.